je est un autre. Si le cuivre s'éveille clairon, il n'y a rien de sa faute. Cela m'est évident. J'assiste à l'éclosion de ma pensée. Je le regarde, je l'écoute. Je lance un coup d'archet. La symphonie fait son remuement dans les profondeurs, ou vient d'un bond sur la scène. L'intelligence universelle a toujours jeté ses idées naturellement. Les hommes ramassaient une partie de ces fruits du cerveau. On agissait par. On en écrivait des livres. Telle allait la marche. L'homme ne se travaillant pas, n'étant pas encore éveillé, ou pas encore dans la plénitude du grand songe. Des fonctionnaires, des écrivains, auteurs, créateurs, poètes. Cet homme n'a jamais existé. Le poète est vraiment voleur de feu. Il est chargé de l'humanité des animaux même. Il devra faire sentir, palper, écouter ses inventions. Si ce qu'il rapporte de là-bas a forme, il donne forme. Si c'est informe, il donne de l'informe. Trouver une langue. Cette langue sera de l'âme pour l'âme, résumant tout. Parfum, son, couleur, de la pensée, accrochant la pensée et tirant. La poésie ne rythmera plus l'action. Elle sera en avant. Quand sera brisé l'infini servage de la femme, quand elle vivra pour elle et par elle, l'homme, jusqu'ici abominable, lui ayant donné son renvoi, elle sera poète, elle aussi. La femme trouvera de l'inconnu. Ces mondes d'idées différeront-ils des nôtres? Elle trouvera des choses étranges, insondables, repoussantes, délicieuses. Nous les prendrons. Nous les comprendrons. En attendant, demandons aux poètes du nouveau idées et formes. Qu'est-ce pour nous, mon cœur, que les nappes de sang et de braise et mille meurtres et les longs cris de rage, sanglots de tout enfer, renversant tout ordre et l'acculant encore sur les débris. Et toute vengeance, rien. Mais si, tout encore, nous la voulons. Industriels, princes, sénat, périssez. Puissance, justice, histoire, abat. Ça nous est dû. Le sang, la flamme d'or. Tout à la guerre, à la vengeance, à la terreur. Mon esprit, tournant dans la morsure. Ah! Passez! République de ce monde, des empereurs, des régiments, des colons, des peuples, assez!
qui remuerait les tourbillons de feu furieux. Que nous et ceux que nous nous imaginons frères, à nous, romanesques amis, ça va nous plaire. Jamais nous ne travaillerons. Oh, flot de feu! Europe, Asie, Amérique, disparaissez. Notre marche vengeresse a tout occupé. Cités et campagnes, nous serons écrasés. Les volcans sauteront et l'océan frappé. Oh! Mes amis, mon cœur, c'est sûr, ils sont des frères, noirs inconnus. Si nous allions, allons, allons. Oh, malheur, je me sens frémir. La vieille terre, sur moi de plus en plus à vous, la terre fond. Ce n'est rien. J'y suis. J'y suis toujours. Larmes. Loin des oiseaux, des troupeaux, des villageoises, je buvais, accroupi dans quelques bruyères entourées de tendres bois de noisetiers, par un brouillard d'après-midi, tiède et vert. Que pouvais-je boire dans cette jeune oise? Ormeaux sans voix, gazon sans fleurs, ciel couvert. Que tirais-je à la gourde de Colocasse? Quelque liqueur d'or, fade et qui fait suer. Telle j'eusse été mauvaise enseigne d'auberge. Puis l'orage changea le ciel jusqu'au soir. Ce furent des pays noirs, des lacs, des perches, des colonnades sous la nuit bleue, des gares. L'eau des bois se perdait sous des sables vierges. Le vent du ciel jetait des glaçons aux mares. Or, tel qu'un pêcheur d'or ou de coquillages, dire que je n'ai pas eu souci de boire. La rivière de Cassis roule, ignorée, en dévots étranges. La voix de son corbeau l'accompagne, vraie et bonne voix d'ange, avec les grands mouvements des sapinets, quand plusieurs vents plongent. Tout roule avec des mystères révoltants, de campagnes d'anciens temps, de donjons visités, de parcs importants. C'est en ces bords qu'on entend les passions mortes des chevaliers errants, mais que salubre est le vent. Que le piéton regarde à ses claires voies, il ira plus courageux. Soldats des forêts que le Seigneur envoie, chers corbeaux délicieux, faites fuir d'ici le paysan matois qui trinque d'un moignon vieux. Lettre de juin 1872 à Ernest de La Haye. Par merde, Junf 72. Mon ami, oui. Surprenante est l'existence dans le cosmorama arduant. La province, où on se nourrit de farineuses et de boue, où l'on boit du vin du cru et de la bière du pays,
Ce n'est pas ce que je regrette. Aussi, tu as raison de la dénoncer sans cesse. Mais ce lieu-ci, distillation, composition, toute étroitesse, et l'été accablant. La chaleur n'est pas très constante, mais de voir que le beau temps est dans les intérêts de chacun et que chacun est un porc. Je hais l'été, qui me tue quand il se manifeste un peu. J'ai une soif à craindre la gangrène. Les rivières ardennaises et belges, les cavernes, voilà ce que je regrette. Il y a bien ici un lieu de boisson que je préfère. Vive l'Académie d'Absonf. Malgré la mauvaise volonté des garçons, c'est le plus délicat et le plus tremblant des habits que l'ivresse par la vertu de cette sauge de glacier l'Absonf. Mais pour après se coucher dans la merde. Maintenant, c'est la nuit que je travince. De minuit à 5 heures du matin. Le mois passé, ma chambre, rue Monsieur-le-Prince, donnait sur un jardin du lycée Saint-Louis. Il y avait des arbres énormes sous ma fenêtre étroite. À 3 heures du matin, la bougie pâlit. Tous les oiseaux crient à la fois dans les arbres, c'est fini. Plus de travail. À 5 heures, je descendais à l'achat de quelques pains, c'est l'heure. Les ouvriers sont en marche partout. C'est l'heure de se saouler chez les marchands de vin pour moi. Je rentrais manger et me couchais à 7 heures du matin quand le soleil faisait sortir les cloportes de dessous les tuiles. Le premier matin en été et les soirs de décembre. Voilà ce qui m'a ravi toujours ici. Mais en ce moment, j'ai une chambre jolie. Là, je bois de l'eau toute la nuit. Je ne vois pas le matin, je ne dors pas, j'étouffe. Et voilà, Arthur Rimbaud. Comédie de la soif. 1. Les parents. Nous sommes tes grands-parents, les grands, couverts des froides sueurs de la lune et des verdures. Nous vont secs avec du cœur, au soleil sans imposture. Que faut-il à l'homme? Boire. Mourir au fleuve barbare. Nous sommes tes grands-parents des champs. L'eau est au fond des osiers. Vois le courant du fossé autour du château mouillé. Descendons en nos celliers. Après, le cidre et le lait. Allez où boivent les vaches. Nous sommes tes grands-parents. Tiens, prends. Les liqueurs dans nos armoires, le thé, le café si rare, frémissent dans les bouilloires. Vois les images, les fleurs. Nous rentrons du cimetière. Ah, tarir toutes les urnes. 2. L'esprit. Éternelles ondines, divisez l'eau fine. Vénus, sœur de l'azur, émeut le flot pur. Juifs errants de Norvège, dites-moi la neige. Anciens exilés chers, dites-moi la mer. Non, plus ces boissons pures, ces fleurs d'eau pour verre, les gens de ni figure ne me désaltèrent. Chansonnier, ta filleule, c'est ma soif si folle, hydre intime sans gueule, qui mine et désole. 3. Les amis. Viens, les vins sont aux plages, et les flots par millions. Vois le bitter sauvage rouler du haut des monts. Gagnons, pèlerins sages, l'absinthe au vert pilier. Plus ces paysages. Quelle ivresse, ami. J'aime autant mieux même pourrir dans les temps sous l'affreuse crème près des bois flottants. Le pauvre songe. Peut-être un soir m'attend où je boirai tranquille en quelque vieille ville où mourrai plus content puisque je suis patient. Si mon mal se résigne, si j'ai jamais quelque or,
Choisirais-je le nord ou le pays des vignes? Ah, songer est indigne. Puisque c'est pure perte, et si je redeviens le voyageur ancien, jamais l'auberge verte ne peut bien m'être ouverte. Conclusion, les pigeons qui tremblent dans la prairie, le gibier qui court et qui voit la nuit, les bêtes des eaux, la bête asservie, les derniers papillons ont soif aussi. Mais fondre où fond ce nuage sans guide? Oh, favoriser de ce qui est frais, expirer en ces violettes humides dont les aurores chargent ces forêts. Bonne pensée du matin. À 4 heures du matin, l'été, le sommeil d'amour dure encore. Sous les bosquets, l'aube évapore l'odeur du soir fêté. Mais là-bas, dans l'immense chantier vers le soleil des Hespérides, en bras de chemise, les charpentiers déjà s'agitent. Dans leur désert de mousse, tranquille, ils préparent les lambris précieux où la richesse de la ville rira sous de faux cieux. Ah, pour ces ouvriers charmants, sujets d'un roi de Babylone, Vénus laisse un peu les amants dont l'âme est en couronne. Ô reine des bergers, porte aux travailleurs l'eau de vie pour que leur force soit en paix en attendant le bain dans la mer à midi. Fête de la patience. 1. Bannière de mai. 2. Chansons de la plus haute tour. 3. Éternité. 4. Âge d'or. Aux branches claires des tilleuls meurt un maladif à la lie. Mais des chansons spirituelles voltigent parmi les groseilles. Que notre sang rit en nos veines. Voici s'enchevêtrer les vignes, le ciel est joli comme un ange, l'azur et l'onde communient. Je sors, si un rayon me blesse, je succomberai sur la mousse. Compatiente et qu'on s'ennuie, c'est trop simple. Fille de mes peines, je veux que l'été dramatique me lie à son char de fortune, que par toi beaucoup, ô nature, à moins seul et moins nul, je meurs. Au lieu que les bergers, c'est drôle, meurent à peu près par le monde. Je veux bien que les saisons musent. À toi, nature, je me rends, et ma faim, et toute ma soif, et s'il te plaît, nourris. Abreuve, rien de rien ne m'illusionne, c'est rire aux parents qu'au soleil. Mais moi, je ne veux rire à rien, et libre soit cette infortune. Oisive jeunesse a tout à servir. Par délicatesse, j'ai perdu ma vie. Ah, que le temps vienne où les cœurs s'éprennent. Je me suis dit, laisse, et qu'on ne te voie. Et sans la promesse de plus haute joie, que rien ne t'arrête, auguste retraite. J'ai tant fait patience qu'à jamais j'oublie. Craintes et souffrances aux cieux sont parties, et la soif malsaine obscurcit mes veines. Ainsi la prairie, à l'oubli livrée, grandit et fleurit, dansant et d'ivrée, au bourdon farouche de sang sale mouche. Ah, 1000 veuvages de la si pauvre âme, qui n'a que l'image de la Notre-Dame. Est-ce que l'on prie
la Vierge Marie. Oisive jeunesse à tout asservir, par délicatesse j'ai perdu ma vie. Ah, que le temps vienne où les cœurs s'éprennent. Elle est retrouvée. Quoi? L'éternité. C'est la mer allée avec le soleil. Âme sentinelle, murmurons l'aveu de la nuit si nulle et du jour en feu. Des humains suffrages, des communs élans, là tu te dégages et voles selon. Puisque de vous seuls, braise de satin, le devoir s'exhale sans qu'on dise enfin. Là, pas d'espérance, nulle oriéture, science avec patience, le supplice est sûr. Elle est retrouvée. Quoi? L'éternité. C'est la mer allée avec le soleil. Quelqu'une des voix toujours angéliques, il s'agit de moi. Vertement s'explique. Ces 1000 questions qui se ramifient, n'amènent au fond qu'ivresse et folie. Reconnais ce tour, si gai, si facile. Ce n'est qu'onde, flore, et c'est ta famille. Puis elle chante. Oh, si gai, si facile et visible à l'œil nu. Je chante avec elle. Reconnais ce tour, si gai, si facile. Ce n'est qu'onde, flore, et c'est ta famille, etc. Et puis une voix. Est-elle angélique? Il s'agit de moi. Vertement s'explique. Et chante à l'instant, en sœur des haleines, d'un ton allemand, mais ardente et pleine. Le monde est vicieux. Si cela t'étonne, vis et laisse au feu l'obscure infortune. Ô joli château, que ta vie éclaire. De quel âge es-tu, nature princière de notre grand frère, etc. Je chante aussi, moi, multiples sœurs, voix pas du tout publique. Environnez-moi de gloire pudique, etc. Jeune ménage. La chambre est ouverte au ciel bleu turquin. Plus de place, des coffrets et des huches. Dehors, le mur est plein d'aristoloches où vibrent les gencives des lutins. Que ce sont bien intrigues de génie, cette dépense et ces désordres vains. C'est la fée africaine qui fournit la mûre et les résilles dans les coins. Plusieurs entrent, marraines mécontentes, en pan de lumière dans les buffets, puis y reste, le ménage s'absente, peu sérieusement, et rien ne se fait. Le marié a le vent qui le floue pendant son absence ici, tout le temps. Même des esprits des eaux, malfaisants, entrent vaguer aux sphères de l'alcôve. La nuit, l'ami, oh, la lune de miel, cueillera leur sourire et remplira de 1000 bandeaux de cuivre le ciel. Puis ils auront affaire au malin rat. S'ils n'arrivent pas, ce feu follet blême, comme un coup de fusil après des vêpres. Ô spectres saints et blancs de Bethléem, charmez plutôt le bleu de leurs fenêtres. Lettre du 4-5 juillet 1873 à Paul Verlaine. Londres, vendredi après-midi. Reviens. Reviens, cher ami, seul ami. Reviens. Je te jure que je serai bon. Si j'étais maussade avec toi, c'est une plaisanterie où je me suis entêté. Et je m'en repens plus qu'on ne peut dire. Reviens. Ce sera bien oublié.
Quel malheur que tu aies cru à cette plaisanterie. Voilà 2 jours que je ne cesse de pleurer. Reviens. Sois courageux, cher ami. Rien n'est perdu. Tu n'as qu'à refaire le voyage. Nous avons vécu 2 ans ensemble pour arriver à cette heure-là. Que vas-tu faire? Si tu ne veux pas revenir ici, veux-tu que j'aille te trouver où tu es? Oui, c'est moi qui ai eu tort. Oh, tu ne m'oublies pas, dis. Dis, réponds à ton ami. Est-ce que nous ne devons plus vivre ensemble? Sois courageux. Réponds-moi vite. Je ne puis rester ici plus longtemps. N'écoute que ton bon cœur. Vite, dis si je dois te rejoindre. À toi, toute la vie. Rimbaud. Bruxelles. Boulevard du Régent. Juillet. Plate-bande d'Amarante jusqu'à l'agréable palais de Jupiter. Je sais que c'est toi qui, dans ces lieux, mêles ton bleu presque de Sahara. Puis, comme rose et sapin du soleil et liane ont ici leurs jeux enclos, cage de la petite veuve. Quelle troupe d'oiseaux, oh yayo, yayo! Calme maison, ancienne passion. Kiosque de la folle par affection. Après les fesses des rosiers, balcon ombreux et très bas de la Juliette. La Juliette, ça rappelle l'Henriette. Charmante station du chemin de fer, au cœur d'un mont, comme du fond d'un verger, où 1000 diables bleus dansent dans l'air. Banc vert, où chante au paradis d'orage, sur la guitare, la blanche irlandaise, puis de la salle à manger guyanaise, bavardage des enfants et des cages. Fenêtre du duc, qui fait que je pense au poison des escargots et du buis qui dort ici-bas au soleil. Et puis, c'est trop beau, trop. Gardons notre silence. Boulevard sans mouvement ni commerce, muet, tout drame et toute comédie, réunion des scènes infinies, je te connais et t'admire en silence. Est-elle Almée? Aux premières heures bleues, se détruira-t-elle comme les fleurs feu? Devant la splendide étendue où l'on sente souffler la ville énormément florissante. C'est trop beau. C'est trop beau, mais c'est nécessaire. Pour la pêcheuse et la chanson du corsaire, et aussi puisque les derniers masques crurent, encore aux fêtes de nuit, sur la mer pure. Les remembrances du vieillard idiot. Pardon, mon père. Jeune aux foires de campagne, je cherchais, non le tir banal où tout coup gagne, mais l'endroit plein de cris où les ânes, le flanc fatigué, déployaient ce long tube sanglant que je ne comprends pas encore. Et puis ma mère, dont la chemise avait une senteur amère, quoique fripée au bas et jaune comme un fruit. Ma mère qui montait au lit avec un bruit, fils du travail pourtant. Ma mère, avec sa cuisse de femme mûre, avec ses reins très gros où plisse le linge, me donna ces chaleurs que l'on tait. Une honte plus crue et plus calme. C'était quand ma petite sœur, au retour de la classe, ayant usé longtemps ses sabots sur la glace, pissait et regardait s'échapper de sa lèvre d'en bas
serré et rose, un fil d'urine mièvre. Oh, pardon. Je songeais à mon père parfois. Le soir, le jeu de cartes et les mots plus grivois, le voisin et moi qu'on écartait, chose vue. Car un père est troublant, et les choses conçues, son genou câlineur parfois, son pantalon, dont mon doigt désirait ouvrir la fente, oh non! Pour avoir le bout gros, noir et dur de mon père, dont la pileuse main me berçait, je veux taire le pot, l'assiette à manche entrevue au grenier, les almanachs couverts en rouge, et le panier de charpie, et la Bible, et les lieux, et la bonne, la Sainte Vierge et le crucifix. Oh, personne ne fut si fréquemment troublé comme étonné. Et maintenant que le pardon me soit donné, puisque les sens infects m'ont mis de leurs victimes, je me confesse de l'aveu des jeunes crimes. Puis, qu'il me soit permis de parler au Seigneur. Pourquoi la puberté tardive et le malheur du gland tenace et trop consulté? Pourquoi l'ombre, si lente au bas du ventre? Et cette erreur sans nombre, comblant toujours la joie, ainsi qu'un gravier noir? Moi, j'ai toujours été stupéfait. Quoi savoir? Pardonnez? Reprenez la chancelière bleue, mon père. Oh, cette enfance! Et tirons-nous la queue. Fête de la faim. Ma faim, Anne. Anne, fuis sur ton âne. Si j'ai du goût, ce n'est guère que pour la terre et les pierres. Ding, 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 ding. Je paie l'air, le roc, les terres, le fer. Tournez les fins, paissez fin, le pré des sons, puis l'humble et vibrant venin des liserons, les cailloux qu'un pauvre brise, les vieilles pierres d'église, les galets, fils des déluges, pins couchés aux vallées grises. Mes fins, c'est les bouts d'air noirs. L'azur sonneur, c'est l'estomac qui me tire, c'est le malheur. Sur terre ont paru les feuilles. Je vais aux chairs de fruits blettes. Au sein du sillon, je cueille la doucette et la violette. Ma faim, Anne, Anne, fuis sur ton âne. Entends comme brame près des acacias, en avril la rame, viride du pois, dans sa vapeur nette, vers Phébé tu vois s'agiter la tête de saints d'autrefois. Loin des claires meules, des caps des beaux toits, ces chers anciens veulent ce filtre sournois. Or, ni férial, ni astral n'est la brume qu'exhale ce nocturne effet. Néanmoins, il reste Sicile, Allemagne. Dans ce brouillard triste et blêmi justement, entend comme brame près des acacias. Zut alors! Si le soleil quitte ses bords, fuis, clair déluge, voici l'ombre des routes. Dans les saules, dans la vieille cour d'honneur, l'orage d'abord jette ses larges gouttes. Ô cent agneaux de l'idylle, soldats blonds, des aqueducs, des bruyères amaigries, fuyez, plaines, déserts, prairies, horizons, sont à la toilette rouge de l'orage.
Chien noir, brun pasteur dont le manteau s'engouffre, fuyez l'heure des éclairs supérieurs. Blond troupeau, quand voici nager ombre et soufre, tâchez de descendre à des retraits meilleurs. Mais moi, Seigneur, voici que mon esprit vole. Après les cieux glacés de rouge, sous les nuages célestes qui courent et volent, sur 100 solognes longues comme un railway. Voilà 1000 loups, 1000 graines sauvages, qu'emporte non sans aimer les liserons cette religieuse après-midi d'orage sur l'Europe ancienne où 100 hordes iront. Après le clair de lune, partout la lande, rougissant leurs fronts aux cieux noirs, les guerriers, chevauchant lentement leurs pâles coursiers, les cailloux sonnent sous cette fière bande. Et verrai-je le bois jaune et le val clair, l'épouse aux yeux bleus, l'homme au front rouge, ô Gaulle, et le blanc agneau pascal à leurs pieds chers, Michel et Christine, et Christ. Fin de l'idylle. « 10 juillet 1873, Bruxelles. Procès-verbal de la déclaration faite au commissaire de police. Vers 8 heures du soir. Depuis 1 an, j'habite Londres avec le sieur Verlaine. Nous faisions des correspondances pour les journaux et donnions des leçons de français. Sa société m'était devenue impossible et j'avais manifesté le désir de retourner à Paris. Il y a 4 jours, il m'a quitté pour venir à Bruxelles. Il m'a envoyé un télégramme pour venir le rejoindre. Je suis arrivé depuis 2 jours et je suis allé me loger avec lui et sa mère, rue des Brassens, numéro 1. Je manifestais toujours le désir de retourner à Paris. Il me répondait « Oui, pars, et tu verras ». Ce matin, il est allé acheter un revolver au passage des Galeries Saint-Hubert, qu'il m'a montré à son retour, vers midi. Nous sommes allés ensuite à la maison des Brasseurs, Grand Place, où nous avons continué à causer de mon départ. Rentré au logement vers 2 heures, il a fermé la porte à clé, s'est assis devant. Puis, armant son revolver, il en a tiré 2 coups en disant « Tiens, je t'apprendrai à vouloir partir ». Ces coups de feu ont été tirés à 3 mètres de distance. Le premier m'a blessé au poignet gauche. Le second ne m'a pas atteint. Sa mère était présente et m'a porté les premiers soins. Je me suis rendu ensuite à l'hôpital Saint-Jean, où l'on m'a pansé. J'étais accompagné par Verlaine et sa mère. Le pansement fini, nous sommes revenus tous 3 à la maison. Verlaine me disait toujours de ne pas le quitter et de rester avec lui, mais je n'ai pas voulu consentir et suis parti vers 7 heures du soir, accompagné de Verlaine et de sa mère. Arrivé aux environs de la place Rouppe, Verlaine m'a devancé de quelques pas, puis il est revenu vers moi. Je l'ai vu mettre sa main en poche pour saisir son revolver. J'ai fait demi-tour et suis revenu sur mes pas. J'ai rencontré l'agent de police à qui j'ai fait part de ce qui m'était arrivé et qui a invité Verlaine à le suivre au bureau de police. Si ce dernier m'avait laissé partir librement, je n'aurais pas porté plainte à sa charge pour la blessure qu'il m'a faite. Arthur Rimbaud. Honte! Tant que la lame n'aura pas coupé cette cervelle, ce paquet blanc, vert et gras, à vapeur jamais nouvelle, ah, lui, devrait couper son nez, sa lèvre, ses oreilles, son ventre et faire abandon de ses jambes. Oh, merveille! Mais non, vrai,
Je crois que tant que pour sa tête la lame, que les cailloux pour son flanc, que pour ses boyaux la flamme n'auront pas agi, l'enfant gêneur, la si sotte bête, ne doit cesser un instant de ruser et d'être traître comme un chat des monts rocheux dont put hontir toute sphère. Qu'à sa mort pourtant, ô mon Dieu, s'élèvent quelques prières. Acte de désistement. Je sous-signais Arthur Rimbaud, 19 ans, homme de lettres, demeurant ordinairement à Charleville, Ardennes, France. Déclare, pour rendre hommage à la vérité, que le jeudi 10 courant, vers 2 heures, au moment où M. Paul Verlaine, dans la chambre de sa mère, a tiré sur moi un coup de revolver qui m'a blessé, légèrement au poignet gauche. M. Verlaine était dans un tel état d'ivresse qu'il n'avait point conscience de son action. Que je suis intimement persuadé qu'en achetant cette arme, M. Verlaine n'avait aucune intention hostile contre moi et qu'il n'y avait point de préméditation criminelle dans l'acte de fermer la porte à clé sur nous. Que la cause de l'ivresse de M. Verlaine tenait simplement à l'idée de ses contrariétés avec Mme Verlaine, sa femme. Je déclare en outre lui offrir volontiers et consentir à ma renonciation pure et simple à toute action criminelle, correctionnelle et civile, et me désiste dès aujourd'hui des bénéfices de toute poursuite qui serait ou pourrait être intentée par le ministère public contre M. Verlaine pour le fait dont il s'agit. Arthur Rimbaud, samedi 19 juillet 1873.